Red alert. All systems down. Please protect your ears. Sound system out of control. Self-destruction started. This is your last chance to survive. Detonation in 10. Hallo Leute, mir sinn gesettelt, mir hunn ingecheckt am Hotel, mir nampfe mol eppes, drénke bësse roude Wäin, de eis Anescher sichen an da gëtt ganz héchstwahrscheinlech Schuhshopping gemaach, well Meng Schung sinn zur Ofwiesslung erëm freckt. Ja. An ech zidderen. Äh, ja. Liicht. Mä do gëtt et just eng Method. Moment. He-Man. He-Man and the Masters of the Universe. Oh, ja. Ass net schlecht. Schmaacht e bëssen roueg mat frësch gewaschenen Zänn. Schmaacht e bëssen no Mord. Andy, so mol der Kamera Moie wann s de schonn erëm eng Kéier dobäi bass. Wéi geet et Kamera? Hä? Jo. Dat hänkt dovun of, dat war deemools wou de Mäerti mat war an dee wollt vum Kierchtuerm erofsprangen. Et ass gutt Wieder, entgéint allen Erwaardungen. Dat hänkt dovun, ech hu op 6 Websäite gekuckt, 6 Websäiten hunn eppes anescht Ech hunn Rollkoll agepak, eng Risagat. An ech hu mäi Petzi-Mantel agepak. Jo, et ass aus. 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 Zwischenbilanz. Schuhe. Du hast Schuhe. Und Hunger. Cheers. Éischt Zwëschebilanz. Prost. Waasser, yay. Dat éischt fir haut. Hier, trink mal was, das sieht besser aus auf der Kamera. Ich will gar nicht wissen, wo die Sachen überall auftauchen. Erzähl uns was davon, wo du weggeratzt bist. Ich weggeratzt bin? Jetzt bin ich davon was wisst. Und du bass net weggeratzt. Nee. Mann, déi misse wakereg Du bass och net weggeratzt, wou ech op den Lokomus war. Nö, ech hunn ronderëm gesat fir festzestellen, dass hei an Däitschland och näischt am Fernseh leeft. Stell der mol vir. Wéi déi Japaner mit den Kameras, mit den Fotoapparaten. Stupp, du stierz gläich an meng Camionnette. Ech wollt do bei dee Sprangbuer goen. Ah, okay. Deen do ass kacke. Oh oh, Gletscher. Stuppie ass net fein. Gott, Kanner, mir verblöden erëm. Schéine gudden Owend Kanner. Wéi der gesitt gëtt et sou lues méi spéit. Mir hu giess, gutt giess beim epesche Vietnameser an elo sëtze mer hei fir Cappuccino a Café ze drénken. A gréngen Téi. Gréngen Téi, gréngen Téi. Zwar kee witzege, mee bon. Drénkt jo kee Kaffi. Willkommen zu den WGT Abendnachrichten. Ja, jetzt endlich mal angenehme Stühle, wo man auch drauf sitzen kann, äh, ohne dass man nur Stuhl und Knochen merkt. Nach dem übertrieben vielen Essen beim Vietnamesen gibt es jetzt endlich mal einen Kaffee. Da wir ja seit heute Morgen 4 Uhr unterwegs sind, wie viele Stunden sind das jetzt? Es ist jetzt, wir sind jetzt 17 Stunden unterwegs, 17 Stunden reden wir von nichts anderem als einem Kaffee lustig und genau den kriege ich auch jetzt. Naja, en Irish. Ist auch lustig. Nee, ist es net. Lustig geht anders. Wat ass da Café lustig, wann den Irish Coffee kee Café lustig ass? Wann de Gutti Witz ziele kann, ass e vläit lustig. Mä da muss de froen, wann e kënnt. Café lustig wäre Irish ohne Coffee. Ja. Das wär, nee, aber so Irish Coffee denke ich jetzt so nachher noch duschen und dann ins Bett, das müsste dann. Also hei zu Leipzig ass neierdings verbueden op Dinosaurier ze reiden.